Kupha maloto amakolo. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale nonse. Takumana pano ndi pa Word Made Flesh, pamene tikakambirana mawu a Mulungu. Cholinga chathu chimakhala chonena kuti tiagwiritse ntchito moyo wathu. Ambuye Yesu mu nzeru zake adalumikiza thupi ndi mzimu, ndipo iye pakugawana nafe umunthu wathu anafuna kuti nafenso tichenjere kugawana naye umulungu wake, kuti poteropo moyo wathu ukhale okwezedwa. Lero tikufuna kuti inu ndine tikambirane za kupha maloto amakolo, ndipo mawu athu tiyatenga kuchokera pa Yohane chapter cha 6 ndi 35 mpaka ndi 40. Yesu adawuza kuti, chakudya chopasa moyocho ndine. Munthu aliyense woza kwa ine sazamva njala, ndipo aliyense wokhulupirira ine sazamva ludzu konse. Ndidakuwuzani kuti inde inu mwandiona, komabe simukukhulupirira. Onse amene Atate andipasa azabwera kwa ine, ndipo munthu aliyense woza kwa ine sindizamkana konse. Pajatu ndidasika kuchokera kumwamba kuzachita zofuna za iye amene adandituma, osati kuti ndizachite zofuna ine ayi. Ndipo chofuna iye amene adandituma nchakuti ndisatayepo ndi mmodzi yemwe mwa amene iye adandipasa, koma onse ndizawaukitse kwa akufa pa tsiku lomaliza. Pakuti chimene Atate anga afuna nchakuti munthu aliyense amene aona mwanayo nankhulupirira akhale ndi moyo wosatha, ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Gulu limodzi la anthu limene Baibulo limapasa ulemu ndiye ndi makolo, anakubala. Anthu amenewa otchedwa anakubalawa akupezeka ngakhale m'malamulo 10 a Mulungu, Exodo 20. Komanso inu mukuziwa kuti malamulo a Mulunguwa amatha kugawidwa pawiri: lamulo nambala 1 mpaka namba 3 lokamba za Mulungu, 4 mpaka na 10 okamba za anthu. Tikatenga onse, lamulo lokhuza kulemekeza makolo lili pa nambala 4. Usapembeze mulungu wina kumene ndekha, usachule pachabe zina la Ambuye Mulungu wako, uzikumbukire kuletsa tsiku la Mulungu, lemekeza atate ako ndi amayi ako, nambala 4. Koma tikatenga malamulo okhuza anthu okhawa, lamulo lolemekeza makolo lili pa nambala 1, lili pa nambala 1. Chimenechi ndi chinthu chofunika kuti tizichizindikira. Choncho nambala 1 wa malamulo onse a Mulungu pali usapembeze mulungu wina koma ine ndekha, ndipo pa nambala 1 wa malamulo a Mulungu okhuza anthu pali lemekeza atate ako ndi amayi ako, lemekeza makolo ako. Musamadabwe kwa ife okhulupirira tikamanena kuti makolo ako ndi mulungu wako wachiwiri. Makolo ako ali ndi ulemerero pa dziko lapansi pano monga momwe Mulungu alili ndi ulemerero pa dziko lonse lakumwamba ndi lapansi pomwe. Mulungu sanawanyoze makolo, ndipo Mulungu sangawanyoze makolo, chifukwa ndi amene akumuyimirira pansi pano, ndi amene akugwira ntchito limodzi naye ntchito yolenga, ndi amene akugwira naye ntchito yolera ndi kusamalira mtundu wa anthu, kulera ana, ndi amene anawasiyira chikondi chake chomwe, chikondi chopanda kuti ayambe wayang'ana kaye kwambiri zopanga zako asanakukonde, chongokukonda basi chifukwa ndiwe wawo. Mulungu sanawanyoze makolo, chifukwa monga iye mwini nawonso ndi kuzala kwa zisilu zonse, monga makolo athu adanenera kuti chisilu chili ndi mwini wake, ndipo makolo amayigwira ntchito imeneyi. Mulungu ndiye kholo nambala 1. Ndipo nthawi zina mukayang'ana zimene mwana amawapanga makolo ake, mutha kukhala sure kuti ndi zomwezonso zimene amampangira Mulungu wake. Nzovuta kwa mwana amene alibe ulemu kwa makolo ake kuti akhale ndi ulemu kwa Mulungu. Nzovuta. Ndipo nzovuta kwa munthu amene amalemekeza Mulungu kuti akanyoze kholo lake. Tikuziwa kuti kuli makolo ena amene ndi ovuta kuwalemekeza chifukwa cha zopanga zawo. Kuli makolo amene mwa iwo chaukholo chinawulukamo kale, ndipo kumavuta kuti ngakhale anawo awalemekeze. Izo ndi zina. Makolo okonda kuwaputa ana. Komatu Baibulo limanena pa Aefeso 6 ndi 4 kuti inu atate musamapsise mtima ana anu, koma muziwalera bwino pakuwasungisa mwambo ndi malangizo a Ambuye. Pano tikukamba za kholo, kholo lenileni. Pamalo pamene mwapeza kholo lenileni pamakhala chikondi chenicheni. Ndikati chikondi chenicheni sindikutanthauza chikondi cha plastiki chomamusasatisa mwana. Baibulo limanena pa Miyambo 13 ndi 24 kuti amene sakwapula mwana wake ndiye kuti samankonda, koma amene akonda mwana wake sazengereza kumulanga, limatero Baibulo. Choncho kholo lenileni limaziwa nthawi yomulanga mwana wake ndipo mmene akuyenera kuti amulangire mwana wake kuti akhale ndi mwambo. Chinthu chimodzi chimene tinganene za makolo ndi chakuti pamene abereka mwana amamutenga ngati mphaso yawo yochokera kwa Mulungu. Musayang'ane, kholo lililonse limakhala ndi kunyadira mwana ngati mphaso yochokera kwa Mulungu, amamunyadira zedi. Salimu 127 ndi 3 akunena kuti zoonadi ana ndi mphaso yochokera kwa Chauta, zizukulu ndi mphoto yake. Pamene makolo amulandira mwana ngati mphaso, nthawi yomweyo amayamba mapulani atali atali okhuza mwanayo. Muzaone, kholo likangolandira mwana nthawi yomweyo limayamba mapulani atali atali okhuza mwanayo. Ena ngakhale mwanayo ja asanabadwe amakhala kuti ayamba kale maloto okhuza mwanayo. Mwana wanga ndikufuna akabadwa ndizampangiza kuti zakuti, ndizangulire shawero yokhala zina zake zoti yali uko. Mwana wanga ndifuna akamakula nzantumize ku sukulu ya senti chakuti chakuti, akatero azapita ku college kwakuti kwakuti, ndipo kenaka azakhala dokotala, azakhala nesi, azakhala namwino. Amampangira mapulani atali atali, amakhala naye maloto mwana uja. Kholo lililonse pobereka mwana limayenera ndithu kukhala ndi loto ndi mwana wakeyo. Kodi inuyo ananu mmawabereka ndi loto lililonse kapena basi makuti bola ndakubereka? Ananu inuyo mukamabereka mmakhala ndi loto kuna kuti mwana ndaberekayi ndikulota zakuti zakuti, ndikayang'ana kusogoloko ndikuona zakuti zakuti ndi mwana angayi. Muwasanje ananu onse lero, muwasanje ndipo munene loto limene muli nalo pa aliyense. Ngakhale twachipatala masiku ano amatilangiza kuti mayi akakhala ndi pathupi azimulankhula mwana wake adakali mimba momo, azimuuza timauta chikondi, osati mwana kungoyambira ali mimba mwa mayi ake kungoyambira kumulalatira ali momo. Uzimuuza mawu achikondi mwanako uja ngakhale asanabadwe. Koma mwana ali mimba mwa mayi yake koma kungoyambiratu kumuuza machimo onse abambo ake. Iye abambo ako aja munthu oyipa, ndikulupira kuti iweyo suzakhaso oyipa ngati abambo ako. Mayi akuyenera kuyankhula ndi mwana wake mawu achilimbikiso, mawu achikondi, mawu a welcome. Osati ndi apo nawe ukabadwa ndiye ndawenso ukabadwa ungokhala ngati ungokhala ufuntha ngati abambo ako. Iyayi, muuze mawu a welcome, mawu omulandira. Amayi ake a Samueli anali naye maloto mwana wawo asanabadwe nkomwe. Ananena kuti Ambuye mukandipasa mwanayu ndizampereka azakhale wanu. 1 Samuel chapter cha 1 ndi 11. Kholo lililonse limakhala ndi loto pa mwana wake, ndipo loto la kholo silimakhala loto la masewera iyayi. Ambuye Yesu ananena kuti kholo silingampase mwana mwala kapena kumpasa mwana chinkhanira, zosatheka. Inuyo mukamakhala amene muli ana, inuyo amene mukamakhala amene muli achinyamata, muziziwa maloto a makolo anu ndi grade 1. Maloto a makolo anu palibenso wina amene angakulotereni zinthu zoposa loto la makolo ako. Mulungu pokhala kholo nambala 1, pokulengani inuyo ndiponso pondilenga ine, anali nafe loto, anali nafe maloto. Mulungu anali ndi cholinga ndi khumbo lonena kuti uyu amene ndikumulengayo ndikufuna akazakula azakhale otere otere otere. Uyu amene ndikumulengayi ndikufuna kuti akakula akhale pakuti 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 pakuti. Inuyo musamageza kuti Mulungu anangokulengani kungokubweresani opanda nanu loto lina lililonse. Aa, inenso Mulungu anali nane loto mmene ankandilenga. Mawu amene tawerengaja, Ambuye Yesu akupereka loto la Mulungu Atate awo, akupereka loto la Mulungu pa inu, loto la Mulungu pa ine. Akunena kuti ndipo chofuna iye amene anandituma nchakuti ndisatayepo ndi mmodzi yemwe mwa amene iye anandipasa. Loto la Mulungu limenelo. Ndipo akuchita kubwereza kunena kuti chimene Atate anga akufuna ndi chakuti munthu aliyense amene aona mwanayo nankhulupirira akhale ndi moyo wosatha. Choncho loto la Mulungu pa inu, loto la Mulungu pa ine ndi lakuti tikhale ndi moyo wabwino, tikhale pabwino ngati ana ake. Loto la Mulungu pa inu, loto la Mulungu pa ine ndi lakuti musatayike, musalowerere, ndisatayike, ndisalowerere. Titha kunena mwachidule kuti limeneli ndiye limene limakhala loto la kholo lililonse, kuti mwana wake asatayike, mwana wake asalowerere, mwana wake akhale ndi moyo wabwino. Choncho loto la makolo anu pokuberekani, loto la makolo anga pondibereka, loto la kholo wina aliyense limakhala limeneli: mwana ngayi asalowerere, mwana ngayi asatayike, mwana ngayi azakhale ndi moyo wabwino. Komano inu ndine tili pano lero kuti tililire maloto akufa. Inu ndine tili pano lero kuti tililire maloto akufa, maloto a makolo amene anawo eni ake awapha. Kupha maloto a makolo ako, kupha loto la kholo lako. Ambuye Yesu tu akunena m'mawu aja, akunena kuti sanafune kuti aphe maloto a Mulungu Atate ayi, pakuchita zimene iye akufuna yekha ngati mwana wa Mulungu. Aa, akunena kuti sindikufuna kuti ndiphe maloto a Atate anga pochita zimene ndikufuna ine pansi pano ayi. Akuti ndinabwera kuzachita zokhazo zimene Atate amafuna, osati zimene ine ndikufuna. Ndipo poteropo wakwanirisa loto la Atate ake, wakwanirisa loto la Atate ake pakusapanga zimene iye afuna, koma zimene Atate ake amalota, zimene Atate ake amafuna. Isaya anapereka fanizo la munda wamphesa, mukuikumbukira nkhaniyo, umene mwini wake anayikapo mphamvu zake zonse, anawonongerapo zambiri. Isaya 5. Popanga zonsezo zimene iye anapangazo, anawupangira munda uja, kuwupangira zambiri. Zonse zimene anachita izezo kunali kupalira maloto amene iye anali nawo amundawo. Amayembekeza kuti munda uja ubereka zipaso zambiri, loto lake linali limenelo. Amayembekeza kuti akolola zambiri, amenewo ndi anali maloto ake pa munda uja. Monse ankawutipula nachosa miyala, amalingalira za maloto ake ozakolola mphesa zabwino ndi zokoma. Monse amakasankha mphesa zabwino zojintcha zoti awokeremo, malingaliro ake anali za maloto akewo ozadya bwino pasogolo. Monse amamanga nsanja yoponderamo m'mundamo, amachengetera loto lakelo lozakhala ndi mphesa zokongola. Monse amakonza moponderamo mphesazo, anali ndi chiyembekezo chachikulu chozakwanirisa loto lake lokolola zabwino. Koma maloto amenewa anafa. Maloto amenewa anafa, ndipo mulimi anakhumudwa. Ndiye ndikati kukhumudwa mundimvese, mulimi anakhumudwa loto lake litafa. Maloto amenewa adafa, ndipo mulimi anapsa mtima. Maloto ake adafa, ndipo mulimi anazimvera chisoni. Mphamvu zonse zija, zonse ndinapanga zija. Loto la mulimi lidafa, loto la kholo lidafa, loto la mulengi lidafa. Amangochulukano ndi mafunso: chifukwa chani zikuchitika zimenezi? Bwanji zikundichitikira ine? Kodi ndalephera pati? Ndi chiyani chimene umafuna kuti ndipange chimene sindinapange? Loto la kholo lafa. Loto la kholo likafa, kholo limadandaula: ndalephera pati? Ndi chani chimene ndanena kupanga chimene sindinapange? Yesu pokhala mwana mmodzi yekha wa Atate sanafune kupha maloto a Atate ake. Anachivomera: sindinabwere kuzachita kufuna kwanga, koma kufuna kwa Atate. Adalolera kutenga kufuna kwake kwa iyeyo ndi kukupachika apo kuti achite kufuna kwa Atate ake. Adalolera kupachika kufuna kwake kwa iye mwini posafuna kupha loto la Atate ake, posafuna kupha loto la kholo lake. Ulendo unali wopweteka, ulendo unali ulendo wokanyamula mtanda, ulendo unali ulendo wochititsa manyazi pakati pa anthu, olavuliridwa, omenyedwa, ulendo wokaphedwa. Koma Yesu analolera kuphedwa, analolera kulowa mu zonsezi posafuna kunyoza loto la Atate ake. Analolera kuwavala manyazi posafuna kupha loto la Atate ake. Ana onse amene tili nawo m'masukulumu akanakhala ngati Yesu, bwenzi makolo ambiri ali onyang'wa. Ana ambiri amene tili nawo m'masukulumu akanakhala ngati ndi mtima wa Yesu, sibwenzi makolo akumafa ndi chisoni, sibwenzi akumatemberera siku limene adatenga pathupi pa iwe ngati Yobu. Ndithu ana ambiri m'masukulumu akanakhala ndi mtima wa Yesu, sibwenzi makolo akumamwalira ndi mapipi. Ana ochuluka akumapha maloto a makolo awo. Ana ochuluka akumapha maloto a makolo awo. Loto limodzi lokhalo loti mwananga asatayike. Loto lakholo limakhala limenelo, mwananga asatayike. Koma ndikuti alipo ana ambiri amene akumapha loto limeneli, loto la makolo awo. Mwananga asakhale mmodzi mwa ana otayika. Makolo akumufunira tsogolo labwino, iye akukadya fizi. Makolo akumuvutikira kupanga maganyu kuti mwina iye aphunzire, iye akukadya chamba uko nkumakangothawa kusukulu. Makolo akaona zimenezi, chisoni, chisoni kuliona loto lawo likufa, mwana woyemwe akupha loto lawo. Kumuyang'ana mwanayo kumene kuti akukula tu uyu, akukula. Kumuyang'ana kuchibwano kundevuza yanga konsekuku kumazipanga iye uyu, uyu akhuzumuka liti? Makolo misozi, makolo misozi. Yesu amaziwa loto la Atate ake ndipo anafuna kulisunga. Kodi inuyo ana anu amaziwa maloto anu pa iwo? Mwinatu tiyambe posopano lero lino, siku ndi siku, mwezi ndi mwezi, teremu ndi teremu, mwana uja akamabwera nkokeni ndi kumfotokozera loto lanu pa iyeyo, kuti iweyo inetu ndikagona ndimakulotera zoterezi. Kuwalongosolera ana athu maloto athu pa iwo. Mwina tiyambepo pano kumatenga ana athu azikaona magobo amene ife timachita kuti iwo apeze fizi, ndipo azigwira nawo ntchitoyo. Asamangoonerayi, akagwire nawo ntchitozo kuti amve kupweteka kwake. Yohane 5 ndime ya 19, Ambuye Yesu ananena kuti, kunena zoona, mwanane ndimachita zimene ndikuona Atate anga akuchita. Mwana azipanga zimene Atate ake akupanga, azimva nawo kupweteka kumene makolo ake akumva. Ngati ana anu saziwa maloto anu, nkosavuta kuti akuphereni maloto. Osamalota nkachetechete ayi, makolo osamalota nkachetechete. Aa, lotani ngati obwebweta, mwana wanu azimva ndipo azidziwa maloto anu pa iye. Mwana akasemphana ndi loto la makolo, makolo amazifunsa kuti, sopano uyu ndimamberekera chani? Uyu ndimamberekera chani? Ndipo mwana aliyense amene apha loto la makolo ake aziwe kuti wazipha yekha, wazipha yekha. Kholo lalikulu ndi Mulungu mwini wake. Ndanena kale paja, Mulungu ndiye kholo nambala 1, ndipo naye pokulengani inuyo anali ndi loto lake. Musakhale mmodzi mwana otayika, akutero tumawanja. Pokulengani inu, loto la Mulungu linalona kuti musakhale mmodzi mwana olowerera. Pokulengani anali ndi loto lalikulu. Kodi inu ngati Mkhristu pofika siku la lero, maloto a Mulungu pa inu mukuwaziwa? Kodi mmakhala pansi ndi Mulungu wanu nkumfunsa kuti, kodi mmene munkandilenga mmalota zotani za ine? Monga Yesu, nanunso musabwere pansi pano nkumazangochita zimene inu mukufuna. Ayi, ayi, musakhale ngati munthu woziunjikira chuma uja amene adanena kuti, mtima wanga sangalala, uli nzambiri zokwanira zaka zambirimbiri, Luka 12 ndi 20. Mulungu namuwuza kuti, opusa iwe, opusa iwe, lero lomwe titenga mzimu wako. Ngati munthu sukhala pansi ndi Mulungu wako ndi kufunsa funso limeneli, uziwa bwanji chofuna chake cha amene anakulenga? Nchifukwa chaketu kwathu kuno kuparishi kwathu kuno timalimbikisa Akhristu kuti azibwera ku chalichi lachinayi lina lililonse kuzakhala pansi mchalichi ndi Ambuye, kupembeza Ambuye Yesu Khristu okhala mu Ukaristiya 1 hour, 3 hours, 6 hours, 8 hours ali mommo, azifunsa ndi kupeza mayankho afunso limeneli: Ambuye, munandilengeranji ine? Ambuye, munandisankha ndipo munandikonda, kodi munandisankhiranji? Ambuye, maloto anu anali otani pa ine? Maloto azotani za ine? Kodi mmafuna ndizapange chani pansi pano? Likhale pemphero lathu: Ambuye, sindikufuna kupha maloto anu pa ine ayi. Ndiwuzeni chimene mmalota za ine, ndipo ine ndizazipereka ndikuchipanga. Ndilolera kulepa zondisangalasa kuti ndikwaniritse ndithu chimene inu mukufuna ndipo mmakhumba pa moyo wanga. Musaphe maloto a Mulungu ndi zochita zanu, muzipha nokha. Musaphe maloto a amene adakulengani ndi makhalidwe osayenera anake a Mulungu. Aliyense opha loto la makolo ake akuzipha yekha. Aliyense opha loto la Mulungu akuzipha yekha. Timpemphe Mulungu atithandize kuziwa cholinga chake pa ife, ndipo ife tikhale ndi chidwi, osati chongozisangalasayi, koma chidwi chona kuti ndisaphe maloto a Atate anga pa ine. Munali ndi ine Eliseo Bambo Nthalika. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.